Hey, detente ahí. A ti que te salió este video, Dios te dice hoy, la tormenta no dura para siempre. Esa tormenta que enfrentas no es eterna, pero la paz de Dios sí lo es. Las tormentas que hoy enfrentas son temporales, pero Dios tiene el poder de transformar tu dolor en victoria. Mantén tu fe firme, porque Dios pelea tu batalla. Si tú lo crees, comenta aquí debajo y di conmigo: Dios pelea mi batalla. Esa tormenta no es para siempre.